Mommy, mommy, what do you have to say? You say Ghana jollof is what? No, they have been saying Ghana jollof. I say, okay, let them order Ghana jollof for me. Let me eat. So what do you have to say? Nigeria still remain number one. Jesus. Hey guys, hey people, good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time and according to your location, wherever you are watching me from. Today na the first time wey you come across my YouTube channel. I beg, subscribe to this YouTube channel for more videos. Press the notification bell in case we upload any new video. You will be the first to be notified. For my return subscribers, thank you guys. I really appreciate una. I beg una say dey help me dey share my videos. To share am na for free, 100% free. You never say subscribe. To subscribe na for free. To press the notification bell, call na still for free. Na beg, na I dey beg am. Una help this una sister, una girl, oh, this lady wey just dey come. And as you do, may God highly bless you guys. Thank you. God bless you. Guys, our Nollywood actress Ekene Umenwa na dey celebrate her mother-in-law on her birthday. Guys, she dey celebrate and she bring am come social media. She say the best mother-in-law everyone can ever ask for in this life. I love you, mommy. Thank you for loving me like your own. Happy birthday to you, Lolo Chief, with the emoji of love. I pray for every single that will get married in no time. God will give you the best mother-in-law and you will be the best daughter-in-law in Jesus' name. Happy birthday, mommy. Your baby loves you. Mwah, with the emoji of love again, guys. No, wey you as a daughter-in-law, if you get mother-in-law wey be say una dey agree, guys, no marriage sweet reach that kind marriage o. Wey be say the mother-in-law take you as her own daughter, and you now come take the mother-in-law as your own mother. Guys, no marriage wey be say e sweet reach that thing. Anytime wey be say the husband sef get wetin e do, you go see where wrong. Go know say no be everything dem dey talk, dem dey go, dey reach house wey be say go your happen for marriage, the woman your wrong go meet im mama. Hey, see wetin happen. But the mother, you fit dey talk to am, una fit dey relate well. Even the mother sef go, even you no dey happy, the mother-in-law na go fit understand say yes, e get as everything take dey. Na she go even first call you as a daughter say, ah, wetin dey happen? I hope my son never still start again or never do you anything. Now she go fit call that son sit down say, wetin you dey do to my daughter? So guys, we pray make be say we meet the right mother-in-law wey be say go still love us as our own. You know, because a lot of people wey be say their marriage, the girls dey be today, at times no dey come for the son. At times, many of them dey come from the mother of the man. Although get some man wey be say anything wey your happen, go your run go meet the mama, go dey report, dey give am. But at times, you go just see be say the mother-in-law say no like that daughter-in-law. No be say the woman say e no good or e dey get wetin e do am. You go just say, go say, ah, no just like this woman o, no marry am o. So, and the mother and the woman na, e go be say na the woman wey be say e go favour his son, her son o, but e go say she no just like am. Even when she dey see am say the woman dey okay, e dey nice to the son, e go say she no just like am. No matter wetin that woman wan do, e go say she no just like the woman. She no know why. The heart, the mind no carry the woman. So guys, so we pray as Nollywood actress Ekene Umenwa take talk am say she pray make all the singles or those who never marry, make be say if dem wan marry, make dem meet the right mother-in-law as she herself take get the right mother-in-law. So I pray make everybody still meet the right mother-in-laws and make we still be good daughter-in-laws to them. Thank you guys. See you on my next video, and please don't forget to subscribe to my YouTube channel. See you on my next video, and bye guys. Mommy, mommy, what do you have to say? You say Ghana jollof is what? No, they have been saying Ghana jollof. I say, okay, let them order Ghana jollof for me. Let me eat. So what do you have to say? Nigeria still remain number one. Jesus. That is the in card go. Hey! Where's Okumon? I said Nigeria still remain number one. So, our jollof rice in Nigeria is wonderful. Ma test what time. They keep on saying Ghana jollof rice, but nothing, no. No, na travel and see nothing. Mommy. Hey,